Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien. Mésyé Sangara. Oui. Hein. Alor, i paré ke dan lé zotèl, tousa, létaz niméro 13, la poin. I paré ke dan lé zopito osi, la shanm niméro 13 i égzis pa. Non, i égzis pa. Akoz sa ? Ou koné poukoi ? Hein. Parske sé le shif 13. Hein. Sa, le 1, sé Lisifèr. Apré le 2, 3. Belzébit avèk lé dé zot. Oubli, sa fé, sa la, mi oubli le non lé dé zot. Hein. Sa sé, i tonm 1, 3. Apré, ou na le 9. 1, 3, 9. 1, 3, 9. Hein. Sa i fé 1 plis 3, i fé 4. 1 fé 4, 13. Apré, ou na plis 9 fé 13. I fé 13. 1, 3, 9. 9. Kan adisionn lé troi, i fé 13. 13. Sé pou sa ke le shif 13 i port malèr. Sé pou sa, nana, i mèt pa. Hein. Apré, ou nana le 18. É apré le 18, sé la k'ou nana le 7 950 000 diab. Konpri ? Ah bon ? Ou nana 1, 3, 9, sa i fé 13. I fé 1 é 3, i fé 4, plis 9, i fé 13. É apré, 18, apré le 18, sé la k'ou na lé zot. Sa, lé zot i vien apré. Hein, sé pou sa ke dan lé zotèl, ouais, le shif 13, sa i mèt pa. Le nivo 13, anfin, le nivo, létaz niméro 13 i égzis pa. I mèt pa le niméro 13, la shanm niméro 13, dan lé zotèl, dan lé zafèr, tousa. Dan lé zopito osi. Lé zopito, tousa la. É kan ou lé a tab, k'ou na 13 pèrsone, ou évit. Sé pou sa, i mèt pa 13 pèrsone a tab. Hein. Wa. Pa. Parske nana Zézi, plis sé 12 apot, i fézé 13. Sé pou sa, mé, dakor. Ou la konpri ? Ma konpri, ouais, ouais. I mèt pa 13 a tab, i mèt 12. Ouais, ouais. Le 13èm, i asiz si nout tab. Hein. Parske sé pou sa, lavé Zézi plis 13. Ouais, ouais. Sé 12 apot, plis li, i fé 13. Hein. É dedan, lavé Zida, ki la fé tout lé zafèr, li lété koné. Hein, voilà. Dakor. Sé pou sa, le shif 13, sé in shif ke lé pa, demoun i di, oh, lé pa bon. Pa bon. Lé pa bon par sa. Hein. Parske sa, sé le shif de, sé, i dépan, sa vien de la. Hein. Lisifèr, lé troi zot. 1, 3, 9, 18. Alor, 1, 3, 9, i fé 13. 1 é 3. Ah, ah, dakor. 4 é 9, 13. Mé ousa ou koné tousa, ou ? Ou lir dé liv ? Ou la bien vi dan tout mon liv, moin la montr aou. Hein. Tout mé zafèr dopi a laz 17 an. Lé liv ézotérik, la ? Tout sak i apèl ézotérik, la. Tousa la, lété fé dopi lontan. Hein. Hein ? Nana tout lé priyèr. Kom nana dan la Bib, nana in bonpé priyèr, in bonpé sekré. Hein. Dan se liv-la, nana tout parèy. Hein. Nana tout parèy, in bonpé sekré, in bonpé priyèr. Mé koman ou fé pou déshif bann sekré la ? Hein ? Mé kan ou oi, sé pou sa i di, nana demoun i vien fou, nana demoun i dispari. Parske dedan, ou nana dé lign pou lir, nana dé shoz, é nana dé mo, fo soté, fo pa dir, fo pa prononsé. Parske la, ou sa ni fou, ou sa dispari, sa ariv ninport koi. Mé koman ou fé pou konèt ? Hein ? Koman ou fé pou konèt ke le mo fo ou sot ? Mé sé kan ou li, i koné tèl shoz. Sé pou sa mi di demoun, i fo rèspèkté la loi dé kat piramid. Oser, vouloir, savoir et se taire. Na dé shoz i di pa. Ah bon ? Ouais. Parske sa signifi... Mé si i di pa, koman demoun i koné ? Hein ? Si i di pa, koman demoun i koné ? Ah bin, sé pou sa. Parske na demoun i koné pa, i kontinié, san port atansion. Ah. É sé la ke sa signifi ke ou risk devnir fou. Ah. É la pi pèrsone, la poin rien i pé anlèv aou de sa. Ou i pé èt dispari, tousa. Donk, se liv-la, lé in pé kom la Bib osi, sa, i étidi. Mé dan la Bib, sélui ki la fé la Bib, la fé tousa la. Hein ? Sé pou sa i di aou, hein, la mazi noir, parske sa se fé la nuit. É la mazi blansh, i li la zourné. Hein ? Hein. Lot liv osi, ou pé fé. Ou li la zourné. Mé oui, ou gard solman, mé ou pronons pa. Ah, dakor. Ou la konpri ? Ouais, ou li dan la tèt. Oui, oui. Dakor. Dan la tèt, la, san prononsé, san lir, sa. É nou rovien o shif 13, la, in ? Le shif 13 i égzis dopi ke le monn i égzis, dopi ke la invant lé shif, in ? Oui. É dopi lontan, lontan, banna i koné ke le 13 la touzour été in mové shif. Parske i koné koman sa i pas. In ? Koman ? Voilà, 1, 3, 9, 18. Dakor. Sa sé tout le komansman. In, in. É sé pou sa ke le 13-13-2013 n'égzis pa. Ouais. Ba oui, parske dan in moi, na 12 moi solman, na poin 13. Ah, ba oui. Par kont, i pé avoir 13èm zour. I pé avoir 2013. Oui. Mé le 13èm moi n'égzis pa. Eh ouais. Ouais. Mé sa plézant in ti pé avèk ou. Mé mi diré rienk ke dan demoun i travay in ti pé dan lé zantrepriz ke na le 13èm moi. Sa, i pèy o 13èm moi. Ah, i pèy o 13èm moi. I pèy o 13èm moi. É demoun lé kontan, i gingn 13èm moi. Demoun lé kontan. Bin, donk sé pa mal le 13. Ah oui, parske sé pou sa mi fé. Kan mi fé sa, mi di demoun, voilà, demoun i koné pa sa, in. Kan ou zoué in tiersé oubien ou zoué kékshoz, in, in tiersé, ou fé l'as, 3, 9, 13. 18. Ah, 13 é 18. I fé in kuarté, ou fé l'as, 9, l'as, 3, 9, 13. Voilà, konmsa. L'as, 3, 9 é 13. I fé kat shevo. Ah bon ? Ouais. Moin, fo zoué ali, ou. On ne sait jamais qu'est-ce qui peut se passer. Kom néna in pé d'moun la zoué dopi 10 an lé mèm niméro, é la, apré, la gagné. Gagné. La gagné. Ouais. Moin, i gagn. Sé pou sa, mi di osi, maladi demoun. Si zot i vé avoir in pé la shans, zot i atann 3 zour avan le plèn lune. É sé la ou, ke le soir, ou va sort déor, ou va rogard la lune, ou va pronons sèt mantra-la, sèt prièr-la. Sé la ou i dira, lune, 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 magnifique lune, plus brillante que les étoiles, déesse de la lumière et de l'amour, si possible, Diana, apporte-moi la chance. Ou i di sa, si ou gingn pa di 21 foi. Sé ki Diana ? In ? Diana. Lé kom la prinsès Diana. Ah, dakor. Ouais. Ouais. Alor, si ou gingn pa di 21 foi, ou di sèt foi. Ouais, ouais. Sèt foi, sak mi vien dir. Mé bon. Lune, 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 magnifique lune, plus brillante que les étoiles, déesse de la lumière et de l'amour, si possible, Diana, apporte-moi la chance. Sé bon. Si li la pa aport aou la shans zordi, la pa domin, la pa domin, in zour va vni. Solman, ou i pran in kalandriyé, ou i mark tout plèn lune. 3 zour avan. Si le plèn lune i tonm le 20, alor fo fé 18, 19, 20. Sé 3 zour la. Ouais, ouais. Si ou gingn di 21 foi zordi, 21 foi domin, 21 foi apré domin, i rann aou sèrvis. Si zordi, la shans pa ni koté, la pa rant out kaz, mé in zour, li va pas out kaz. Li va rantré. Ouais, la shans. Oui, bon. I fé, pandan lé 12 moi de lané, ou i mark tout plèn lune, 3 zour avan, mark bien tousala. Omoin, ou di toultan. Mé in zour va arivé. Bin, lé bon, alor. An tou ka, sak nou retien la, sé ke le shif 13, fo évité. Le shif 13, bin, demoun i évit, i fé atansion. Ah, ouais, i fé atansion. Ah, ouais. É moin, mi fé touzour, moin. La fami i zoué kuarté, kat shevo, mi fé l'as, 3, 9, 13. Lé bon, alor. Lé bon, mésyé Sangara. Alé, si Jean-Claude. Mi di sa pou omoin demoun i aprann. Lé bon. Azot va oir si lé bon, lé pa bon. Zot i fé. Dakor. Parske lé pa tout demoun lé parèy. Alor. Lé bon. Je vous remercie beaucoup. É big up Kanal Austral. É big up Piment TV, big up Jean-Claude, gro sot pou zot. Lé bon. Pou tout sak i fé. Kanal Austral revient. É je serai là. Kanal Austral, sé pa ninport ki. Sa vréman, sa fé bien bonpé de shoz ke lé jan i aprann de shoz. Lé bon. É sélui ki okip de Kanal Austral, lé pa in vantar, la pa in gran noir, sé kèlkin ki lé trè sinp, trè bien é trè shoz. Voilà. Lé bon. Mèrsi a toi. Mèrsi. Demoun i pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien.